Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin yang masih lagi bersama dengan channel seadanya. Sidang kita pada malam ni, rahsia air, cerminan ketuhanan yang dilupakan, dunia Melayu. Lantas pada hari ini sama seperti hari-hari yang lain, kita bangkit daripada tidur. Kita berjalan ke hulu ke hilir di muka bumi. Di dalam sebuah kehidupan dan peradaban manusia, penyucian cerminan, pertalian dan melihat merentasi sekalian alam beralam di dalam kosmologi orang kita. Maka Alhamdulillah, di bumi bertuah tanah Melayu, pada satu hari seorang anak Melayu ni berjalan ketika hujan turun membasahi bumi bonda pertiwi. Di usia yang senja, aku melihat cerminan langit di atas batu bata jalanan yang manusia ke hulu dan ke hilir. Di batu yang keras itu dilapisi segenang air, terpampar langit yang tinggi membiru. Batu yang keras, batu yang hitam kelam, menerima air mata hujan rahmat, menjadi cerminan kepada apa yang ada di langit. Batu yang keras mewujudkan sebuah pandangan dunia yang amat tinggi. Tapi pada hari ini, bangsaku, orang Melayu, hampir setiap hari dan berkali-kali membasahkan wajah, tangan, kaki dan kepala. Tetapi adakah hati mereka telah menjadi keras, lebih keras dan lebih terhina daripada batuan yang mati dan hitam legam? Kita telah lupa sebuah kisah tamadun dan juga budaya adat istiadat Melayu alam beralam. Digenangi air, digenangi hujan, aku tidak melihat manusia mengembalikan, memaparkan imej atau pantulan cahaya daripada langit atau cahaya yang ada di muka bumi, kecuali kepada beberapa guruku yang masih hidup atau telah kembali. Maka nyatalah senyata-nyatanya di bumi ini, adakah rahmat itu telah difahami, dikenali, apatah lagi dilihat terasa oleh insan atau manusia, termasuk orang-orang Melayu itu. Andai pada pagi ini kita berdiri di suatu jalanan dan batuan hitam, ketika hujan turun dan wujudnya lopak di langit, kita melihat bayangan kita, alam menyaksikan batuan itu lebih suci dan murni daripada kebanyakan manusia di muka bumi. Kita telah menutup, di akhir zaman kita telah menutup, kita telah menutup cahaya mentari ketuhanan yang asal Esa Tunggal Sejati. Nyatalah di lembah tua, di dalam buku hamba yang digelar Tusina Tuah, ada tempat di wilayah ini yang mana cahaya mentari ketuhanan menyinari, mengatasi cahaya api atau cahaya mentari itu sendiri. Apakah keizinannya akan sampai bila mana pintu ke kampung halaman tua dibuka kembali? Biarpun seluruh penguasa dunia
tidak akan membenarkan, tetapi ibarat kata-kata utusan yang terakhir. Bila mana waktu itu sampai dan cahaya mentari yang tidak pernah tertutup itu diizinkan insan-insan terpilih melihat, maka barulah mereka faham. Hanya di bumi bonda pertiwi tanah air bergelar tanah Melayu ini, hamba Allah seadanya ini diperkenankan melihat apa yang tercari-cari oleh manusia segenap pelosok muka bumi. Sebuah kebenaran yang hakiki akan cerminannya diri dan titian perjalanan dan rahsia alam beralam. Kasihan anak-anak bangsa, kaumku yang telah ditipu dan kekal berada di dalam gelombang mereka yang tidak mengenal. Mereka yang buta, pekak dan tuli, yang menjual memperdagangkan kebenaran dan kalam-kalam Allah yang mereka sendiri tidak mengerti. Di sebalik penyucian taharah dan yang aliran agama katakan wuduk, adakah benar tata cara SOP-nya telah difahami? Atau adakah ianya sebuah benda yang mistikal, benda yang tidak akan berlaku di sebalik tari dan sebuah percaturan cobaan kepada anak-anak Adam di muka bumi? Inilah sebuah ujian yang amat berat yang kuterima daripada ayahanda dan bonda yang pertama, bersama dengan ayahandaku yang telah kembali. Sebuah kisah manusia, kenapa kita ada di muka bumi. Di mana bumi ku pijak, di situ langit ku junjung. Maka kini aku kembali ke kota, di celah-celah dunia yang manusia lupa. Manusia buta, gila, pekak, tuli, menutup, dan percaturan penguasa-penguasa dunia yang mengangkat diri mereka menjadi ketua agama, pemimpin dan ketua bangsa yang tidak membawa kaum mereka, rakyat mereka kembali kepada jalan yang benar dan lurus. Kita ibarat dedaunan yang kering yang menanti masa untuk gugur ke bumi. Maka di akhir zaman, ketika 5G dan gelombang-gelombang semakin menghentam anak-anak bangsa, sediakan payung sebelum hujan. Hujan rahmat yang sentiasa ada turun, menyucikan apa yang ada di antara langit dan bumi, telah digantikan oleh musuh keluarga Adam dengan mentari gelombang, hentaman demi hentaman pada skala yang amat besar kepada anak-anak Adam. Di manakah payungnya, wahai ayah, ibu, bonda, abang, kakak, kepada warisan kita yang bakal meneruskan kehidupan di muka bumi? Dunia ini sebenarnya gelap gelita, yang dikatakan terang benderang oleh mereka yang tiada memahami apa sebenarnya cahaya Allah itu. Di sebalik tirai itu, aku masih ada di sini untuk sehari dua lagi. Anak-anakku bakal ditinggalkan, sanak saudaraku bakal ku tinggalkan. Di dalam jejak warisanku di tanah Melayu sekembalinya aku daripada luar negara, perjalanan seorang sarungnya Melayu di sebatang jalannya amat lurus. Air hujan turun mencurah-curah. Tidak ada kegelapan, kehitaman dan malam di jalannya Melayu itu.
perhalusilah, mohonlah, telah dibekalkan, dititipkan, supaya kalian menerima petunjuk dan mahu kembali ke jalan yang lurus dan kembali ke kampung halaman, asal muasal sebuah bangsa yang agung. Kita bakal bertemu kembali. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.